Yeah. Et des poivrons. Ah, regarde. Es-tu bonne? Hein? Langue est-tu bonne? Je pense que c'est très répète. Regarde ça. Ils ont bien travaillé quand même pour montrer ta sentiment. Ok. Moi, si je veux être en photo, ça pourrait nous tomber, ça nous tente. Ça donne de quoi ça là-dedans? C'est quoi? C'est un... c'est pour mettre mon téléphone. Voilà. Non? OK. Ou la prochaine, on va faire les trois ensemble. OK? La prochaine, on s'est dit qu'on allait faire les trois. Tu l'as, l'affaire? Hein? Tu l'as, l'affaire? C'est fou quand même, hein? C'est un drôle de décor.
spécial quand même, hein? On va faire de la hausse du barbecue.